vaja, sa vallasid kiiremini. Nii. Nüüd on ma vaatasin, et siis siin nurgas hoida või siis lähen siia üles nurka, on ju? Siia. Või siis siia üles nurka. Siin ütleb midagi oota. Näe, vaata, kui sa hoidad siin all nurgas, siis on see, et võibolla siin ette saab siit alt hiilida siin, kui ta peab ära jooksma. Kui sa teise nurga mm-hmm. lähed, siis ta ei saa siis siit alt hiilida. Ei, vaata, siis oligi see, et kui ma läksid, läheks siia üles vasaka nurka, siis tema saab sealt paremast nurgast nüüd hiilida. Ja mine kaugemale vait, et siin ette saab järgi testida, kaugelt ta siin hiilida saab. Ei saa, tule lähemale. Ole seal. Sealt saab. Ja, okay. Astu tagasi natukene. Proovi nüüd sellet. Astu veel väike samm tagasi. Väike samm veel. Proovi sellet. Aha, siit. No siit saa või? No sõrme, sa pead näoga see... posti tulema põhimõtteliselt. Ma olen siia tulema ja põhimõtteliselt, jah. Kas sa sealt ka saad või? Sellet, proovi. Ei, sealt ei saa. Ikkagi näoga. Ikka ja ei, sealt ei saa üles. Ma siia näoga vastu posti tulema. Ma olen siin olema, ma võimalik siin kohas olen kuskil. Kuskil ükskõik. Kõik, kui ta alla peaks jooksma, siis sa pead ja siia poole tulema, et ta saaks siin viilida. No joo. No oletame, et kui ta alla peab jooksma. Ma sõna, aga nüüd hakkab saama nall ja... No nii. Teeme siis kaik, nalli. Kaiki ready või? Jaa, hakkame nüüd jooma. No. Hakkame nüüd jooma. Tõmmad alla siia ära. Tõmba. Ma tõmban siia alla ära. Tõmba. Eest ära. Olen eest ära, täiesti eest ära. Ja. Aga hea. Me anname nüüd kuuma. Anname siit nüüd siis kõiksuguseid kuuma siis olla. Millal ta nüüd hakkab neid imeasju tegema? Aga vaatame. Praegu on kõik hästi veel. Ta alguses ei teinudki midagi. 10 000. Aa, nüüd tulevad. Vaata, ta pane. Jooks alla. Meie ka või? Teie jooks ka, ma ei tea, ma hoian seda kinni siin. Aga nüüd jääb ära, nüüd lähevad ära. Tulid minu peale. Lähme üles tagasi. Nad aitavad Fredi praegu. Tümitavad Fredi siin. Tule hiili Fredi siin. Tuleb ikka maha võtta nad. Ma ei saa aru. Hiili mind, hiili. Ai, juba pers, täitsa pers. Kus te kadusite kõik? Meil läks aega. Pane sa hiib oma see video, et ma näeksin, kus sa vahepeal oled. Lähme alla. Pange oma video, et peale tööle, kes saavad, et ma näen kõrvalt ekraanilt, kes kus on. Mm-hmm. Mis nad ära ei surnud siis? Okei, nüüd me teame. Tulid minu järgi. Peale võtma, siis ei ole siin vaja ära joosta midagi vist väga. Ja, ühesõnaga, nüüd me teame, et nad ei sure ära. Nüüd me saime selle tarkuse, et järelikult siis aasta tagasi surid ära. Praegu enam ei sure ära. Tule uuesti üles tuulikki. Ehk, et kui nad tulevad uuesti, siis lihtsalt keskendume nendele. Ja vaata, kui ta viskas... Oota, aga ma ei saanud aru, mis te kõik ära jooksite praegu. Ei tea, ma ei saanud aru, keda ta ründama hakkas. Aga okei, nüüd me teame, et nad ei kao ära. Ta ründab ainult ühte ju. Ta, kui ta viskab need kiired enda seest laiali, mind, ütles see. Võibolla vana puugi, jah, seda ei tea. Aga ühesõnaga, kui ta kiired laiali viskame, siis koguneme kõik ühte kokku, et nad oleks puntras. On ju nii? Sina mm-hmm. saad panna vait oma selle shieldi meile kõigile. Kohe, kui sinu shield lõpeb. Mul ei ole shield, ma saan selle teise shieldi panna, selle healing shieldi, mul ei ole puutsasid. Ja, ma olen guardian puutsada. Ja mina panen siis puutsa, kui see lõpeb ära. Ja silet saab nii palju hiidada, kus saab. Ja siis tuuliki saab panna seda välku ja mina saan panna varest. Okei. Okay. Ühesõnaga, no proovime. Kõik puntrasse, kui ta seda uuesti teeb. Davai, lähme. Ma tõmman ta siia alla ja tagasi. Anna aga vinti. Nüüd tuleb see. Sa kõik kokku. Tulge kõigi vaidi juurde. Kõik siin, kus on vaid musket. Oleme siin kõik koos. Ma me oleks pead hoidma oma selle magicu, selle jaoks küll. Ma arvan, et
Nii, mina saab. Ei tea enam, mis siin teha tuleb. Proovime midagi, aga me... Ma olen surid ära. Jaa, muidugi. Jaa, tapsin ära. Hili, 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 selet. Kogu aeg vaiti, vaiti. Anna vinti. Vaip on põhiline. Natukele 15 000 veel. Kõik kokku. Ma panen shieldi peale meile kõigile. Kõik kokku, oleme kõik ühe koha peale. Kõik ühe koha peale. Panen shieldi. Ai, ma olen surma. Ai, ei saa. Vanasti oli, aga... Ta on peaaegu surnud juba, kurat mees. Ah! Ta on peaaegu surnud, ta on kohe surnud. Tulistage hiilige või mis toimub? Tulistage, ta on kohe surnud, läbi. Tulistad, igavus noh. Yes, läbi! Nii palju oligi vaja rääst. Joh, ei tii rääst. Thank you, meil oli väga hea hiilir sille, et aitäh sulle. väga kiiresti käis. Ma sain sulle surma, aga noh. Jälle, mul on kokku vist on depeeri miljoni eest nüüd juba, aga... No, ma maksan sulle kindlale mure, et see vähemalt oli... Vähemalt, me saime jagu, me teame, et sellest on võimalik jagu saada ilusti. Aga ikkagi tuli need maha lihtsalt need varesed võttu või mis iganes need olid? Ja pundis tuleb olla, vaata. No, jaa, ja see oligi, mina hüppasin ka samamoodi, hüppasin sisse. Oot, ärge kõiki asju, ärge veel asju puutuge, ma vaatan, mis siin on lihtsalt video peale jääks, et mida siis annab kuldne kirst sinna no. Suures pildis. Vaadake, nii. Ma ei võtta midagi ju. No nii, nüüd võite haarata kõik oma asjad siit ära. Ei, need on asjad, nüüd ei olegi nüüd midagi niimoodi, aga lihtsalt põnev oli. Nüüd oli põnev, noh. Korralik pauk. Oh. Noh, hea oli, et ma vahepeal käisin vahepeal tühendamas. Ma olin 4 vaba slotti, ma sain põlelt mingi kuradi, ma ei tea, terpeer sellise asju.